Nami na dohot keluarga na ro sian Jabodetabek. Dison hami jongjong saonari sian hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Anak, boru, bere, ibebere na adong di cabang Cimahi, Kabupaten Bandung Barat. Patuduhon na dohot do hami marhabot ni roha di parborhat ni damang on mandapothon Tuhanta i. I ma pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Anak. Baenon nami ma songon dengke ni andung nami, nang dohot hata toga-toga manubari pingkiran dohot ateatemuna di paninggalhon ni natuatua. Molo tung songon on pe nuaeng parjongjong nami dison, apala di tingki on so tung mangurangi rohamuna, angka las ni rohamuna. Torop do hita nangkiningan, sompok do mulak. Nah, aku ada yang harus sebut, dalam hormat torop do hita. Jadi, asa hubaen hami ma saotik acara nami, sian hita na mardongan tubu Situmorang Sipitu Anak, boru, bere, ibebere. Songon on ma, parjolo pe hita marende saayat dua ayat, dungkon i annon dibuka ma dohot tangiang. Dungkon dibuka dohot tangiang, parjolo ma hupasahat hami songon pasahathon hata togar tungkol, hata togar tungkol sian boru, bere, ibebere. Dos ma rohamuna, ala torop so piga hubaen hami hamuna dison boru, bere, ibebere. Sada silompa gadong, dua silompa ubi. Molo tung sada pe na mangkatahon, saluhut hita dapotan uli. Dung singkop annon sian boru, hupasahat hami ma tu paniaran. Dung singkop sian paniaran baru be sahat ma tu hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Anak. Songon i ma didok rohangku, acara na boi sipatupaonta, dungkon singkop annon baru be tatutup ma di bagas tangiang. On pe hupasahat hami ma tu amang sintua. Parmusik nami, marende hita sian Buku Ende nomor 279, Pasahat ma Jesus. Pasahat ma sude. Musik. 279. Pasahat ma sudena. Debata Jahowa, Debata nami, Yesus Kristus, mandok mauliate rohami ale Tuhan. Di saluhut asi ni roha ni hamu hami dison ale Tuhan, Situmorang Sipitu Anak. Di manang tangkas dijalo ale Tuhan, Amanami naung di haholongan, sian tonga-tonga nami ale Tuhan. Marhite i ale Tuhan, marhite hami dison ale Tuhan, songon pasahathon hata togar-togar, hata hulahula. Ai pos do roha nami ale Tuhan, i rupang asa tong Ho ma, tong mangapuli saluhut keluarga. Jadi di saluhut ulaon nami ale Tuhan, na muhai saluhut Tuhan, na mangujungi ale Tuhan, sahat tu tonga, asa tung jumpa di bagasan dame dohot holong na sian Ho. Jala tangiangkon nami ale Tuhan, mangasahon Anakmu Tuhan Yesus Kristus, tangiangkon Tuhan. Amin. Mauliate di amang sintua. Jadi sahat hita songon na Gabe jala horas, horas jala gabe, tarlumobi di tonga-tonga ni nami. Sandiro tu partingkian, pasahat do ulanta, tulangta tu hita, boru bere ni punguanta. Ala adong do dison paniaran boru bere. Beha, baik. Anggi boru nami. Tu hita bere, adong do dison bere hita. Baik ma. Hah? Jadi punguan yang dikasihi Tuhan, ya, punguan yang dikasihi Tuhan, terkait dengan dipanggilnya tulang yang kami kasihi. Tulang ini sangat baik. Dari kecil kami udah sangat mengenal sama tulang almarhum ini. Nggak bisa hilang kenangan yang indah yang tulang berikan kepada kami. Ya, tulang berikan juga buat setiap kenangan dari tulang, dari nantulang, kedua alai kami, pariban kami, yang beradat juga, yang kita udah kenal sama lama. Saya nggak bisa bilang apa, hanya merasakan bahwa meninggalnya tulang, dipanggilnya tulang, itu juga membekas dalam hati. Sama-sama kita terluka, tapi kita boleh yakin dan percaya Tuhan ternyata lebih sayang sama tulang kami. Tulang. Jadi, saya tidak bilang turut berduka bagi keluarga, memang kita sama-sama berduka karena ini orang tua yang kita kasihi. Dan biarlah nantulang juga di masa-masa tuanya juga tetap diberikan kesehatan, tetap diberikan kekuatan juga buat ayah kami, inang kami, pariban kami juga tetap boleh saling bertopang tangan, bergandengan tangan untuk mendukung nantulang kami di dalam kesendirian yang Yesus kasih tahu. Itu yang mungkin bisa kami sampaikan. Terima kasih. Di hita ma boru, boru ni punguanta, sihoras gitu ma. Baik, Bapak. Ala hami Sipulung tu Luksa. Jadi, Sipulung hami tu Luksa kan. Jadi mauliate. Jadi santabi ma di punguanta, punguan na marhabot ni roha. Tong do hita mandok mauliate parjolo tu Amanta Pardenggan Basa. Ala dilehon do ari na uli, ari na denggan, boi hita marpungu apala di inganan on. Na marsiala ma tong i di hamuna keluarga nami, di inang, angka lae nami, pariban nami saluhutna. I ma naung dijou ni Amanta Debata sada na tua-tua na tahaholongi sian tonga-tonga ni punguanta, tarlobi ma sian tonga-tonga ni halak inang apala di tingki on. Jadi dison inang, ro do hami saluhutna keluargamuna, punguan Situmorang Sipitu Ama, Cimahi KBB, na dohot do hami amang, inang, na marturut berduka cita do hami di parlao ni damang, i ma na tabaru-baru na pos tanggung jolonta. Jadi na rap molo hami sian punguanmuna, tong do hami martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat Amanta Debata na mangalehon lagu-lagu, tarlobi ma tonga-tonga ni keluargamuna inang. Molo hulala mungkin nangkin parlao do songon taringot ni keluarga ni damang on. Ndang na so dibaen hamu, diboan hamu marubat sataon lobi na di dalan perobatan do amang on. Alai pos ma rohamuna inang. Angka na denggan na naung balason ni Amanta Debata do tu hamuna saluhutna, asa dilehon ma tong di hamuna ganjang ni umur dohot angka dalan ni ngolu, asa tongtong hamu boi marlas ni roha di tonga-tonga ni keluargamuna inang. Jadi dison molo tung pe songon on haroro nami punguan Sipitu Ama, boru bere na adong di Cimahi KBB, so tung ma mangkurangi do i rohamuna, kebetulan angka keluarga on nga godang mulak nangkin, masuk ra mungkin baenonna dope hata na denggan, songon hata panoroion tu hamuna keluarga ni dainang nami apala di tingki on. Jadi tung otik pe na boi tarpasahat ahu songon hata, songon togar-togar sian ahu angka sian hami bere dohot borumuna, las ma rohamuna. Dohonon ma songon i na tua-tua tu hamuna apala di tingki on inang, di hamuna keluarga besar nami Situmorang apala di tingki on. Asa doding ma inna tong Simalungun, ende ma on sian halak Toba. Sai ma tong mulai sadari di bodari on, sai ma sian na lungun sian hamuna, tongtong ma roha tong silas ni roha. Jadi molo tung so songon on pe na boi tarpasahat ahu hata saotik tu hamuna keluarga nami, dainang dohot angka paribanku, laengku saluhutna, las ma rohamuna. Ba sidok boti ma mardongan mauliate, mauliate ma. Jadi songon i ma sian hami sian boru bere ni punguanta, ala sogot adong dope acaranta, jadi tong muse sogot hita muse ro tuson, songon pasahathon toga-toga di tonga-tonga ni keluarga ni simatua nami, lae nami na adong na marhabot ni roha. Pasahat hami ma tu hula-hula nami mardongan mauliate. Mauliate ma di hamuna boru bere ibebere, naung pasahathon hata togar-togar, hata tungkal-tungkal tu keluarganta, tu hula-hulamuna nang dohot tu paribanmuna naung tininggalhon ni damang na haholongi on. Sai tongtong hamu na dongani hamuna hami marsogot. Hinsa-hinsa hamu suluhon nami, asa tongtong do hita rap mangulahon angka na uli na denggan di tonga-tonga ni punguanta on. Songon i ma pinasahat mardongan mauliate, hupasahat hami ma udutna tu angka balian. Dos ma rohamuna, adong do hamu mambiga hamu balian dison. Hamu marsiatur, jadi pinasahat ma langsung tu senior parjolo ate. Di hita na marhabot ni roha, sarupa do inang. Lungun do tong roha nami di parlao ni amang on. Alai inang, songon sada halak Kristen hita, nunga be sonang amang on, jala nunga di lambung ni Tuhanta i. Tutu, molo marsirang, sipata ro do sihol ni roha, olo manetek ilu. Alai didok Tuhanta i do, pasahat ma sude na niholsoonmi, oke inang ate. Sehat ma inang tu joloan ni ari on. Molo holsoan roham, malungun inang, martangiang inang da. Sai dipatogu Tuhan haporseaonmu. Sude hita jolma laho tusi do. Di jolma on, sai sehat ma inang. Porlu dope inang di angka anggi niba on, nang di pahompu. Ate. Martangiang inang da, asa margogo inang. Itu juga buat adik-adik ya. Jangan abai sama mama ya. Biarpun sudah pikun sedikit, tetap kasih sayang kalian limpahkan selagi masih hidup. Ya, Dek, ya. Juga adekku, tarlumobi ho inang, boru Manurung. Da? Nah. Bagi doaku, betul do tong bohi. Keluarga da. I do doaku, tong marsaut do iba. I ma songon pangidoanku. Sai sehat-sehat ma tu joloan ni ari on. Molo amang on nga sonang be. Jadi molo tung pe masihol hita, tapasahat ma tu Tuhanta i. I do kelebihanta, untungna di hita songon sada halak Kristen. Adong do Ama na di surgo i, gabe pangalualuan. Aha pe na so ro di roha i, diboto Tuhan i do i, pinasahat asa dilehon di iba penghiburan, dilehon tiur ni pingkiran. I do da. Songon i ma da inang da, sehat inang da. Tanda ho da inang. Amang tahe. Tole ma. Nyon. Inanta nyon. Siluhut. Sini dulu kau, biar dikenal inang itu. Emang sering ko saya nyari inang on, dia. Si Bangkulingan, alai isi do inang. Tahe. Terpuji inang on. Oh, ma inang on, terkenal. Inang ya, sehat inang ya, kalau aman ini udah senang ini. Sehat inang ya, Tuhan memberkati. Saya masih kangen. Ini dong, wah. Wah, aku berlipo. Ini dong. Mau lihat nih. Jadi saat lagi kita nomor dua tuh. Kita rohangku, boi ma hita dua tolu halak ate. Boi ma hita dua tolu halak. Pinasahat ma jo. Langsung ma tu wakil ate. Nah, wakil kemudian pertama sahat tu raja jolonta. parjolo na naeng sidohonon nami atas nama pengurus dohot anggota Situmorang Sipitu Anak, boru, bere dohot ibebere na adong di Cimahi, Kabupaten Bandung Barat, na hawalianna pasahathon dohot marhabot ni roha. Nangkiningan ndang dohot ahu di pangaramoton ala on dope boi mulak sian pesta di nangkiningan taringot di pangaramoton, alai na hutangi sogot ulaon saur matua. Jala hubereng dison di salib on, umur ni natuatua on 82 taon. Lapatanna, nunga godang bonus, nunga godang pasupasu dijalo di ngoluna. Jadi las sogot pe di na laho parjuatna ulaon saur matua. Molo di hita Batak didok molo ulaon saur matua ndang sitangisan be. Boasa didok ndang sitangisan be? Alana di pikiranta manghamauliatehon saluhut pasupasu na dijalo, ganjang ni umur dohot sude angka pinomparna. I do sai didok ndang sitangisan. Molo lungun ni roha, sadia pe umur ni sada natuatua, tetap do marlungun ni roha. Jadi tangiang nami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma tong diain ma tondi ni natuatua on di sian ni Tuhanta, asa marnada sonang ma ibana di sude hamuna pinomparna. Anggiat ma tong hipas jala horas hamuna ditadingkon ni on natuatua on. Nang songon i sogot di antara angka na hombar, dos rohamuna, dos rohamuna, dos rohanta nang hita sude Situmorang Sipitu Anak. Molo di ulaon songon on, kan hita disi na pasahat sude hulahula, hulahula sude na jadi hulahula, hita pe asa jaga. Jadi las di kesempatan on ma ahu mangido tu hita saluhutna, hita Situmorang Sipitu Anak na adong di Cimahi, Kabupaten Bandung Barat, Bandung Barat, asa rap ma hita nang sogot di na laho parjuat ni natuatua on. Jadi di ho inong, hubereng mulai sian nantoari, songon i ma inong ni roham. Jadi molo natuatua on inong, nunga sonang be sangkap ni Tuhan i. Jadi ho tung porlu hian dope ho di angka pinomparmu. Jadi alani i, jaga ma kesehatanmu, paihutihut ma nion sude angka pinomparmu. Ganjang ma umurmu inong da, sehat-sehat do. Jadi songon i ma ahu manggahi sahali nai, sogot. Sogot rap ma hita. Rap ma hita di na laho manjalo, mangadopi sude hulahula, tulang, sude ma raja ni tulang. Jadi molo songon i pe na boi tarpasahat ahu, sude boi ma hita paidongan. Mauliate. Mauliate di abang on ma wakil ni keluarga. Wakil ketua Situmorang Sipitu Anak Cimahi Gabe. Jadi oke, pinasahat ma. Wah, pinasahat ma langsung tu damang ate. Atau songon on ma i, alana songon on do tong prinsipna kan. Sian hita Situmorang Sipitu Anak do haroroan on nuaeng. Molo hita annon, tolu ma i. Pinasahat ma langsung tu raja jolo i. Damang ma na turun. Mauliate ma di protokol nami. Wah, mau dah. Terus rata amat dong. Dorong mana sorry. Udah. Jadi, mauliate ma, parhormatan. Dison, dorong ke sorry hata. Tu inong nami, tu abang, kakak atau anggi, mewakili dari Situmorang Sipitu Anak, salah satunya, khususna sian Situmorang Pande. Alai sada do hita. Sude ma merangkap na mandokkon atau yang menunjukkan turut berduka cita atas kepergian bapak ini. Saya ingat dulu bapak ini, ada memori saya bapak ini ikut dulu saya Sapuri ke Panjang. Itulah memori saya sama bapak ini. Dan setiap mau ke Jolan, nyebrang, saya yang ditunggu. Jadi, di ho Bapak, selamat jalan. Kami akan meneruskan perjuanganmu di Situmorang Sipitu Ama. Dan Bapak inilah sisa atau tokoh Situmorang Sipitu Ama tahun 50-an. Tidak ada lagi. Jadi, sahali nai dohonon, di ho Beno, siap ma da. Nah, untuk itu juga, abang-abang kami atau adik, mari kita bergabung di Situmorang Sipitu Ama. Siapa lagi perwakilan kita? Untuk itu, sekali lagi saya ucapkan, semoga Tuhan besok memberikan cuaca yang cerah dan juga kesehatan bagi kita semua. Untuk itu, sekali lagi, dohot marhabot ni roha ma sian hami Situmorang Sipitu Ama. Mauliate ma, horas. Langsung masuk ke protokol. Mauliate, on pe sahat ma tu hita sian pomparan ni ompunta. Sama tambahan ni abang Robert. I do, langsung ma hami nasehat. Dos ma rohamuna dua. Langsung ma abang on ma. I do, ambil nasihat Bandung dia abang ate. Ya. Parjolo, ada upaya itu. Ujung tusi, tu Bapak Uda, dohot tu anggingku, na ro sian Depok, dohot na sian Tangerang. Mauliate tu Tuhan. Iring-iring hamu sahat tu bagas on. Asa hot holong ni rohanta do hita be. Jadi mangido ahu tu hamu. Nian, torop do hami angka haha ni angginami on di Bandung on. Alai boti ma molo dohot hamu tongtong tu joloan on berkomunikasi ate tu angginami, lumobi tu inangnami on ate. Songon i ma tu hamuna. Di hamu, di ho inang uda. Hubege inang uda ni, aduh, ise be donganku. Ate inang uda, ise be donganku. Di on. Angka parumaenmu, angka anakhonmu, angka boru. Godang do donganmu. Adong dope pahompu. On ma saur matua. Hata hamauliatehon. Ndang sude boi sahat tu sarimatua. Angka saur matua. Sampe saur matua di angka keluarganta. Ndang sude. Molo songon au do contohna, boi dope marhamulian dope halak on annon, jolo nai, na so marhasohotan, contohna. Hape umur beda saotik do hami. Au tanggal 12, au tanggal 12, bulan 3, sarupa bulan nai, bulan nai. Pola berbalik dua sada nai. Taona, memang. Jadi, mauliate dohot tu Tuhan. Pola dilehon dope di hami on umur songon umur ni bapa on. Mauliate. Nunga, tung mansai godang dilehon Tuhan i bonus umur. Ate, inang uda. Ate, inang uda. Nunga, nunga. Jadi di hamu pe, angka anggi. Nunga i do nangkin. Marsaor hamu da. Marsaor hamu tu punguan. Ro hita tu punguan i, adong mandokkon penasehat na dua, sian hita, sian hatanta. Ndang matobu sangku mangihuthon angka holong di punguan i. Ndang matobu sangku ninna. Boi dia tu sian hamu i, boi be hita ma mangkatataion i, angka adong i berikutna. Jadi, i do na marpungu-pungu on, alana sian hagamaon hita. Kan? Kelebihanta Kristian. Kasih, kasih. Na padahal tong mangalap kasih do hita. Ro dohot punguan i. Ro na hadir pe hita disi, so mangkatai pe hita disi, mangalap hita di punguan i. Jadi, pangidoanku lumobi di angka anggi boru nami ate, lumobi angka anggi boru nami. Asa tamba ganjang umur ni inongta on, kan, simatuamuna on, coba ma mandok. Saya bisa jadi presiden karena ada di belakang saya, mandok istrina, kan? Jadi i do pangidoanku tu hamu. Ingkon hami, ingkon mandukung do hamu di angka anggi on da. habatahon nami da. Mendukung hamu, di hamu. Taihuthon, taihuthon, taihuthon. Apa ada tokasi do hita di Tuhan. Jadi i ma pesanku tu hamu. Kebetulan ma, molo didok penasihat, i ma, molo sehat, molo hurang sehat au, hurang sehat au, hurang sehat. Molo ro au tu punguan i, sehat, lebih sehat, i ma. Satu ro. Emang, au marau 2 minggu. Kan? Terbalik. Dua. Jadi, mati kita. Iya. Sehat, sehat, betul. Alai molo ro iba tu punguan i, sehat do. Sehat. Jadi, na pangidoan tu hamu ate. Ya, asa ihut hamu di punguan i, na pada tokasi do hita disi. Jadi, songon i ma jo hata sian au, hurang lobi, ya. Marboha bahenon ma hamu ate. Ate bapa, bapa uda, angka ibu, na sian luar kota, do hamu tuson, manata hamu tuson, tong tu Tuhan ate. Jadi ma, hata sian au. Mauliate di abang penasihat. I ma ate, mewakili sian hita si nomor 2, terus baru masuk. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Holan paingothon nang au, saotik nai. Nangkaningan sian hurianta i dokkon nangkaning acara gareja do hita marsogot di son jam 7. Artina, marsogot so tung lupa keluarga, ingkon boi patimbulta marsogot minimal 6.30 ingkon baenonta acara keluarga. Ingkon jolo maracara keluarga do hita asa sahat tu huria. Artina huria mulai acara parmingguon jam 7. Alai na rohangku ala marsiantusan do hita na aha on, bisa jadi do on nangkok gabe 7.30. Alai hita minimal 6.30 ingkon maracara hita dison, acara huria, acara keluarga. Jadi, molo tung adong pesan, dipesan hamu salon, boi ma i dipesan mulai jam 3. Asa istirahat hamu saonnari, simpel padat na baenonku. Songon i ma nang di badan ni muda. Ganjang ma umurmu, sehat ma ho. Molo na muda on anak na sonang pe, unang pikir-pikir na muda. Na sehat pe. Na muda saonnari hubege hurang do hasehaton. Pikirhon ma na muda, asa ganjang umurmu, sehat ho tu joloan ni ari, jadi tu angka pomparanmu. Ate na muda ate. Holan i nama hata sidohononku, nangkiningan tarbege au saotik hata sian na muda. Ah, so laku ia undangan na muda. Ingot hamu do ma. Ate na muda da. Ingot ma, i do hasehaton. Laku ni sipanganon do berpisah. Ya. Jadi suang songon i ma nang di hamu na angka abang niba tu na tua-tua on nang dohot iboto niba. Ate, asa tongtong parrohahon hamu na tua-tua on. Anggiat tung ganjang umurna ate. Nah, songon i ma na rohangku ate, di angka bapa niba na ro sian Jabodetabek, tarlumobi di amang uda, Ompu Teduh. Mauliate amang uda, tiroi-tiroi angka gellengmon. Ai au pe, tong dope siajar-ajarmu amang uda, na marguru do au tu amang uda. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma na boi acara penghiburan, na boi hupasahat hami sian pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, Cabang Cimahi, Kabupaten Bandung Barat, las ma rohamuna, dipasaut Tuhan ma i di tonga-tonga ni keluarganta, tarlumobi ma di hamuna pomparan ni natua-tua on. Sidok boti ma hami, tatutup ma parpunguanta on di bagasan ende saayat, dungkon i tangiang panutup. Ndang pola marsiampuan hita, ai hita na mardongan tubu. Pinasahat ma tu sintua. Parmusik, marende hita sian Buku Ende nomor 353. Di surgo hasonangan i. Di surgo. I do pasti. Langsung. Langsung. Langsung Situmorang. Orang gitu. Oh iya. Diangkat sahali. Iya. Adong dope, nah. Adong dope permintaan mana? Iya. Somba ma Jahowa Debatanta. Amin, haleluya. Somba ma Jahowa Debatanta. Mana masuk? Iya, keras sepeda mau deh. Keras sepeda mau. Apa kita? Nah, nah. Udah mau? Itu? Ya, mungkin bedanya nanti beda. Apa namanya? Iya. Oh, yang ngasih orang ya. Aku pikir itu kira-kira, aku pikir boru Situmorang. Iya. Oh, iya. Itu beda ya. Ulos saput i. Eh? Ulos saput i. Ulos saput. Jabu.